Bismillahirrahmanirrahim. Abda'u bismillahi wa rahmani wa birahimi da'imil ihsani falhamdulillahil qadimil awwali al-akhiril baqi bila tahawuli summa salatu wa salamu sarmada ala nabiyyi khairi man qad wahada wa alihi wa sahbihi wa man tabi' sabila dinil haqqi ghairi mubtadi wa ba'du fa'lam bi wujubil ma'rifah biwajibin lillahi 'ishrina sifah Fallahu mawjudun qadimun baqi mukhalifun lil khalqi bil itlaqi wa qaimun ghani wa wahidun wa hayy qadir muridun alimun bi kulli syai sami'unil basiru wal mutakallimu lahu sifatun sab'atun tangtadimu Faqudratun iradatun sam'un basar hayatunil ilmu kalamun istamar wa jaizun bifadlihi wa adlihi tarkun likulli mumkinin kafilihi arsala anbiya adawil fatona bisidki wa tablighi wal amanah wajaizun fi haqihi min aradi bi ghairi naksin ka khafifil maradi ismatuhum kasairil malaika wajibatu wa fadlul malaika wal mustahilu diddu kulli wajibin fahfal li khamsina bihukmi wajibi tafsilu khamsatin wa 'ishrina lazim kulla mukallafin fa haqqi waqtanim hum adamun idrisu nuhun huduma salih wa ibrahimu kullun mutaba Lutun wa Ismailu Ishaku kaza Yakubu Yusufu wa Ayyubu tada Su'aibu Harunu wa Musa wal Yasa Dzulkifli Dawudu Sulaimanu taba Ilyasu Yunus Zakaria Yahya Isa wa Taha Khatimun Dawaya alaihimus salatu wassalamu wa alaihim madamatil ayyamu al malakul ladzi bila abi wa la aqla la syurba wa la nawma lahum tafsilu ashrim minhum jibrilu mikalu israfilu izrailu munkar nakiru wa rakibu wa kaza atidu malikum wa ridwanu ihtada arba'atum mil kutubil tafsiluha tauratu musa bil huda tanziluha zaburu dawuda wa ilzilu ala isa wa furqanu ala khairil mala Wasuhuful khalili wal kalimi Fiha kalamul hakamil alimi Wa kullu ma ata bihi rasulu Fahaquhu taslimu wal qabulu Imanuna bi yaumi akhiri wajab Wa kullu ma kana bihi minal ajab Khatimatu fi zikri bakil wajibi Mimma ala mukallafim mi wajibi Nabiyuna Muhammadun qad ursila Lil alamina rahmatan wa fudila
أبوه عبد الله عبد المطلب وهاشم عبد مناف يغتسب